Nada-nada sumbang itu mengalun merdu di telingamu, seperti orkestra malam minggu dalam gazebo tua, diiringi derik serangga dan embusan angin sendu. Tak ada gemintang malam itu. Kau terpekur seorang diri. Langit tampak kosong dan bisu. Lagi-lagi, kau mengguratkan setiap lekuk wajahnya dan menjadikannya rembulan paling terang di antara ratusan purnama yang pernah kau suap. Rembulan yang cahayanya memikat dan memenjarakanmu ke dalam degup ruang bernama rindu. Kau sama sekali tidak tahu betapa dewi yang kau lukis setiap malam di bawah langit kelabu itu jua enggan beranjak, meski fajar dan siang membenamkannya ke dalam saput awan dan hampar langit biru. Dan kau tahu, barangkali matanya mulai membiaskan sorot ragu. Apakah kau benar-benar melukisnya untuk kau simpan, atau sekadar menjadikannya lentera saat kau kehilangan kejora paling terang yang lama bersarang di hatimu? Atau barangkali kau memang perlu tahu. Malam itu, saat kau kembali mengayunkan jemarimu ke atas langit, menarikannya bersama hampa udara dengan binar mata dan bunga paling serius, lalu gerimis berguguran seiring senyummu yang merkah manis. Saat itulah dewi itu menangis. Kau tahu, setiap lengkung senyum dan sorot mata teduhmu itu adalah candu di tengah gelisah dan ketakutan yang datang.